hek a systeem o hek her neti o hek wan anonanga internet fu uka hek ai next uno du gia kondre me next uno du gia follow you man next uno du mi man Ode ele jongen mi man next uno du boy mi man Bote support basukat Bote se do so do kom o begin pour 25 freebiwari o begin pouring lek uno ban next futu do pour 25 freebiwari o ede draai dol direct uno sa sondi na kondre so so liwe lianga furu gezondheid zorg, onderwijs, sociale zaken, de sociaal zwakkeren. Luku no de Afrikaanse luku omenwan RR okisi, awan DNA le dadelijk. Ano kan toch man, wan kondre san lai somen gudu. Ano kan. Enis alasan ka luk, luka pasif koroni. Iko lapa pasif sukanam, bepaalde pisi, iduleki mimang. Ano bun sabe do. Daarom ik met masragado libis mawani ma ye bepal. Ai, ubem libi baka ina Oude Testament. Tele ifuru in bede direct. Ai, Jezus no bem ko ete in grond tapu jiu genade te. Ubem libi doro ina Oude Testament systeem. Tele ifuru ikiri direct ye de dinamus awanif gado. Sanskrip ina buku. No genade te akomoro erg. Lei furu chiri manipulatie ala so sanefsa luka politik fusranang atro een business atro een mafia hol lecterlijke macht uitvoerende macht luku se sami man luku den te huizen stranang luku den kinderen met beperking abchino geboren ano actief geboren so luku se sa inoma lukele kwa regering ino malukele kwa regering. Maar verkiezingen door je bolu. Zij nog bolu den te huis. Zij nog luku den te huis stranang. Morobun lekwan pa. Shame pon you boy president. Om de ele kamos revi. Unawa miljoens ma insranang. Wet en recht. Fa unoman handhaving gisranang. Luku den te huis fusranang. Begin teer den te huis fusranang. Begin teer de instellingen. De zorginstellingen. Begin luku onderwijs. Begin luku gezondheidszorg. De meest urgente sanil kwa regering in de maluku. Die verkiezingen door Inisia open orgide sandati. Dus voor mij want masragado stort you fukado gitok man. Asans mi no man takken in woorden. Politiek moet voor mij want politiek moet destroy insranang, destroying puru insranang. Destroying puru. Ai. Voor mij was politiek de man destroyen voor in Sranang. En met doen beroep op de kerkie leider sanguin politiek. Dat unogo. Ugona santa je krakti in politiek. Ugona santa je krakti in politiek. Unogo go. Ugona santa je krakti in politiek. Want a politiek voor Sranang vis veel en laag man.
Viesvuil en laag, man. Ja, man. Eenvoudig sanso kan doe asrana volop uneman doe mi, man. Uneman doe omen ting. Uneman doe wajari, uneman doe 2 jari, 3 jari, 4 jari. Dat 3 jari no demoro alip mong, dat alasan de mogelijk. Is je olaf a politiek voor strana net ook, man. Uneman doe den sani in de jaren plan. Dat alip mong, dat we konden as of uman doe sana ten chateau. We breken dat oil and gas. Oil and gas anof uno. If masaka dat kone fasa oli une fasing. Want a natuur. Alla sang dingro tapaf gado abeng. Awagi diere. Amunu say abidie furu agado abeng. Want ta karika also. Ide guanga next. Uno koloa follow tak oil and gas. Wori kisterisma, fugide certificaat, tak 2028 deki aanmerking voor zo'n money. No loadensma, want zoals ma kanano dora liefde se va dede. Gado ap alla makti grond apanga himel. Uno du lolo sani. Uno mek awrak fugado ko uno libisma tu. Sano mituno. Awotu skrivi. Alla regering sa emislein volk e content val. En chan yunanga brunsi. U kan ap om money. U kan tek IMF money. U kan de so wani. U kan tek good money. Wo content val. Want u mislei a volk. U mislei a volk. U mislei a volk. Onderwijs koton zij zorg. Moeten we een basis voor een kondre. Juist nog een puinhoop. Alle je vrouwen in Longwa buitenland. Alle assen in Longwa buitenland. Sana reden. De mij goeie man kondre per miljoenen maar etang. De mij liep man kondre per niet eens 1 miljoen maar etang. A kondre corrupte. Zelf van tifisa je puru corrupt. I wiri mu fada je na corrupt ook toe. Zo corrupt zijn konde om a regering disi. Corrupte bende, corrupte lingen. Next unaborek aan regering disi, maar we loa volle focus tombaka. Daarom ik me bara ghetto, den blakka bara voor una foto. We pina lek dagu, tokwe wakai labaka den parte lek fiapi. Goluku den ghetto foto na itis me sribi wan camera. Te alleen fado we singu to neki, tokwe labaka fiapi. Do tampina. Want a verstoona bi. De manomaktina getu se strefi pe libi. Sayabaka via pisrote. Ina uitweg tot je vak isuku voor porwa malik Gayadin in via pi. Gayadin ab de meeste voor film suribet in Sranang. Money ego pe monitor, dus money ego pe money de afushi. Dus a money ego pa de. Saya de mansroti toch je por via pi via Gayadin. Atan via pi. Zij nog op Haiti, zij pinalek dago, pig moto. Sranang, me barunu again. We stem NDP masal en we stem Abob nanga via pi weg. A jeuk fusranang sa e pai bus so dirigwa skoro uno stem gi ara keren disi winsa den juno naf even winsa gi wa iPhone if a fadon tule sa grong ya bigi suku bai wan trawang no stem gi ding VP tek bogi puras ma anukba FVP nu hal asitel sawani imluko men wagi otekin sranang purnasma anu. Na den tuman isita complot chere. VVP baka e misleid uno. E play dansi, e dans le wan misleider. E dans le kwan snekif India. Stem NDP, waar regering sa ulibi be pai bus 5 kolanga dala. Iba ba paki brede 5 kolo. No paki brede banku na 6 kolo. You score uniform you ma be bayengi na kepelani 12,50. No ye bayeng bijna on de tak toch kolo. You sanda universiteit you tentama you alasan de kosomeni no na omen e kos. Luku campus, las de bon pura campus, wan na soblakas mada campus moro furu, de bon puru no, aduri geru komo plek nengre, da de libuno.
Maar if de winnen door Puruno, hoe stemt de man die weg, boy? Stem de man. En Abob, mino here next fee. Mina de Abob brother me, de boom. Maar mina Abob no de boom persoonlijk via VP. Want VP, you bent taki, uno mara stekker puru. Want ino man paigi wagi langai oso. Na you, mek boom fusa nipsa. You, sayudu gisranang, sayudu. Sayudu, ome bodref ibo asranang, gisma. Amunu se gisma, misref kan gisma de mondati. If me bel wan check na Dubai ko, you can go dok amuni say abi. O men bodref ibo a fotogisma. O men prek ibo a fotogisma. O men also you bow gisma a foto. Betibe bo oso gisma ino be gisma wagi. Omdat die sapsaye doetor. A wagi kan tekentor. Ire se takito na breukli. Maar oso inoma tekentor. Ino ben bo osa koro de jaso tapa uku. Ja toch? Ino ben bo oso jasa wa man. Vroeger was hij kota ken beschaafd. Fossi abes moko. Ibaya oso purne ano. Ishama le klo man toch. Opobaka. Iba fliba e presi. Wan amang abagron papira. En ik kan dus zeggen wanneer no man teka oso wan amagron papira. Ik kan go in soort wet iwani ano leuk. Maar ik kan bij wagi man da pira fa wagi da yu da je teke mbakato. A den sat yo tandu na lafart edu de san nga vriendje. Ano ekte man. De yo kombarta ki i pai omen dusu wagi insranang. Omen no te kikbar fusma. Wan blaka brada lek unu. Ik tek sani pura blaka brada anu. Ja? Boy, show up boy. Mita kikba, if de Abob matif mi wang kistro bangami, at den f***sak ook toe. Maar manga de na brada. Maar aparte Abob, a leider, VP. No ere next boy, me kaman go waka waka boy. Sume himala mamak himala man. Ome osama bogis masranang. Bawagi gisma ano luxe moro. Tegenwoordig, die bugshet buiken. Te kwart u dan zwagi gewoon dat je pai ving. Dit zijn je kol denk dat je kologisch maar tak ibai wagi. Ibai wagi gisma. Bouw also gisranang. Bouw een campus lek voor NDP, bouw een campus. Bouw na mungo gidem ching. Dat de nafe moeten zo fara ka foto askor of koleri. Bouw albina auto gidem ching. Dat de nafe kon zo fara of kolera foto. Dat hij moest doen. Ik denk dat ik bij wat je maar luxe. A kes je ki sanga den san lekte je man kes bagba. President, Yusref baka inapshing. Yusref napshing. Ali te saya bitok man. Dep chin fin me gram chin gin of go play ngade no VP president. Rachano Santo ki da Amerika, en mek no am chin gi etino fi play ngeno. Is ku tweede termijn. Tweede termijn fu san fu kompina folok baka. Shame upon you. Daarom ki a debat se bem go ilase af. Wa sambo miti an bo moyi. Ja to. Sambo miti an bo moyi, ino go talk. Say no bem go. Je play voor je deskundig. Feest zo. Nog in het debat voelaas. Ik zeg je af. Temika Maktimo Soruno. Temika Maktimi otron directeur Fuklat. Dat me doe aan onderzoek. Normaal saboteer me onderzoek. Suma ejected. Suma is roto. No sorrow. Temi kona makti toch. De rechter toch. Mugwanga pensioen Jimmy. Mi wan jong op chinsan stuka rechten.
Ai, não há que sair na condirismoro. En we aantal voeren toch, temi kan maakt het toch, vluchten. Vluchten snel. En voor man vluchten ook toe. We konden dus op. We konden dus op. We konden op. We konden op. Una gevoelloos en gevoelloos. Wat ben jij u hebt zeg? Ai. Temika makti, molek wa aantal sanctie. Die a hele keren sans dono no de. Ai. Zou bereik na unulik keren sans dono no. Zou bereik. Ome oso bouw. Korni awan poli, so kalpol. Maar om de bocht wagen dingen naar een keer op alle adressen aan koroni moet op ook doen abi. Waarmee zijn jullie bezig? Koroni na no adres is zo kalpol. Maar wagen dingen om de bocht ja zo op alle adressen aan schrijf moet abi. We vete prati pakket. U be barbo tussen en voet afvallen op een pakket. No u take over. Pakket uit India. Tenminste, First Lady kies 400 bonnen voor een sponsor. En dit pakket i mag tekenen naar Jotelal. First Lady Ingrid Bouterse Waldering, teki big up. Is sorry voor amde. Is sorry dat het anders kan. Maar Chan tek 10 miljoen dollar IMF dat je India pakket. Dat je bari ondernemerschap moet stimuleren. Je bari ondernemerschap moet worden gestimuleerd. First Lady kies 400 pakket. Account totaal 1 miljoen SRI, een sponsor. Alas mama Gwajo Telal. A big up Stranang ondernemerschap. You take 10 miljoen dollar in India. Motegi eerlijk, heren man. Motegi eerlijk. Motegi eerlijk. If me kisa makti. Dan moet troondirecteur Fouclat. Teme onderzoek met toch naar day and night. Ai. Alla gefrommel, alla gesjoemel. Bakasrot en grendel. En mi o hanteer a wet voor Holland. Kaal pluk wet. Kaal pluk wet. Alla say abiwe teki. Da kondre money. Want die regeer mag. Inoba next. I ben de wan skeerman. Die regeer mag. Lekwa RR. Kulip de RR. Lekwa minister. Lekwa directeur. I ben de skeerman. Ino kan doen miljonair. Op ino. Pifen na money. Pifen. Kaal pluk wet. Ja man. Temika regeer maak, mina directeur Fouclat. En meneer je opdracht, misrek ook op een veld onderzoek. We beginnen plukkie kaal. Alla sayabi, we take you on digwina 16, no ba next. Je vermogen kan het aan zo manier. Boven dat hij in blijven in. Mek a hoop in a konde strana am hou op. No so ego doro. No so ego doro. No so a konde zi uiteindelijk wil ik potie volk nee up next over.
Want Chimbakaraboy accent patak papa, ik wil rijk worden. Jerapa, dan moet je in de politiek gaan van Suriname. Daar word je snel rijk. Is waar. Daar word je snel rijk. Heel snel word je rijk. Roversbende, vervoeren, awari, wetere, hyena, leeuw. Dat de semman is komen propaganda. Zoeken hem. Het dansie, het doe alles aan die voor stemgide, maar kasrana man. Uno stemgere gerensie. Abob via P naar huis. U stemgi Ingrid Botense Walderin. Nummer 51. Nasa papa Botense bedoel, dat hij doet. Lukken van vrouwen met kinderen aan het huizen. En non, en met kinderen. If a vrouw bent takuso, wakapasi, no de, no bode. De broken water kan toch, tak do meken toch, lukken water kan fusranang. No in de mangosta water kan fusranang. A puin, a nokba. Na wakapasi we go. Pe mevrouw Ingrid Botense Walderin meki in a ting voor NDP. Maar ook kost van je money. Maar daar gaan jullie allemaal nu zitten om te picknicken. Om tak van de sande. Om tak van de sande. Luku koroni. Luko aparak fu koroni. De malambro ke mek bord. Taxi mong. Over een uur. De alip neki de fu verkiezen horin sranang. Da luku wakapasif koroni. Looking. Regering. Shame on you. Luku water kan. Shame on you. Na wakapasiwe gos don teneti e picnic pe boter se vrouw meki. Maar be lekker van vrouw ja om en money. Daarom ik moet tegen extra na man. If we make a mistake disi, go stem giden duivel dis baka. Anga den piranha, den bloedsokker. Dat ik lukus op sang onu in strana wonyang skropulek alesi. Nikeri, me doe oproep ook dat op uno. Uno stem give via pay. Nikeri, uno stem give via pay. Luko tranga de padiburu eroka Nikeri. In Sonnanga Aleng, in Watra, voor de investering, voor afwinst, voor de vrouwen op zien, voor pai man. Dat jullie qua president is de man gewoon eenvoudig. En dan mag een rijsector ben bloei onder een regime voor jou. Waar NDP daar ben bloei. Maar in je ding juist aan terugval. Dat je want win bakka. Shame on you. Isa o mensen naar regering is doen. Sam ko anderleg ete. Isa o mensen nu doen. Sam ko anderleg ete. Isa o mensen naar regering is doen. Sam ko anderleg ete. Apasif apura. Gewoon je chikans voor pura baitali anu. Voor jou amati gewoon voor $45 miljoen. Is dat zo'n man bribi? If me $1 miljoen toch, het me red van de jaar zo. Me luku me je familie, wins me skeer tamara me ne spang. Gado o bless me. Want Gado leru, geef en u zult gegeven worden. Maar unu na teknemo. Patas vesalan, patas veselsebang. Teknemo. Den te husef unu maluku. The one win baka. For so one winnie. Tell me for so one winnie. Mitego Badilip Saju was de rijkste man. En tot nu toe is hij de rijkste man van het Caribisch gebied.
Suriname. Die kan ook karing. A teken gewoon kom mee. En nog aan next. A just arakeren in die sans doen. Tegen de moeder dadelijk. De man gewoon 10 miljoen alleen in de koffer. We gaan zo tanga money met 10 roto. De man broke je graf. Dan de teka money. Lugu SLM. U me sandal SLM te. U boan bayem. Anolek u no man bayem. U want te mitaki. Arakere nisi. U no man baywan. U buyengi SLM. Fu afri. Dat afri e paye bakan. Nee. Zelf daar heb je corruptie. Corruptie op hoog niveau. Corruptie op hoog niveau. Waterleiding kirwa koroni. Koron man, une praat nanga krang. Une nak sana krawatra. Taklu ko diri we pai. Saramaka, minima verstaan zeepsa. Ustem arakeren is weg. Alla koron man sanda viapi, amagi 666 DVCD. You know what dibri. Baka verkisen tu la sito unom kola fanga me suma yere na hel mo me kugo hel mo bostra fu ina 9 years wat dibri koroni no mak dumi na ngafia pi ko donder wat de ma pino langa luka pasi una abdresi luko ala de skoro luko takwe dumi on money wat dibri wa Satan rommel wala mala u kan tak so wani a ineke parte se du sanji corona NDP era no FIAP no ABOP no PL no karko NPS so kolekisma u kan tak so wanu atikan pronto ta inusil ne takasan fasande Koroni, nu ben ik toen mee naar VAP gedonder. Om pakket, om sang. Sa VAP doe ik koroni in de afgelopen 5 jaar. Me kwas matemi sa VAP doe ik koroni no man. Sa VAP doe ik koroni, sa VAP doe utaki no. Wa kipo ook zet in de bouw. Luku ama kusa porek fu koroni. Fu VAP na flop. VAP te kwa aantal beschikking fusma tak dembo solo ging openen flop. Abop taki wa tusmo gwalantiro kuna flop. Bob dis malantiro kono flop ook toe. Maar de mandara keer magera. U arkibuera. U arkibung. VAP takiwa mango sapore eka korino flop. Abob takopotis malantiro ko wa flop. Abob bojo akraf machine wa flop. Want to land bouwen voor koroni, gwa president Asaramaka, gosuku steun, lek fagi de maf nikeri, wa flop ook toe. Sawe bakadem to parte dati. Aku wele bakadem to parte dati. Next no do junu, next. Upor Ingrid Bouten Sawaldering. Na NDP pot we aantal maar roko na koroni. 300 zoveel is maar NDP pot roka koroni. Wala mala nonde sa wakabaka abob nanga VAP na NDP poto la tiroko. Utake no. U kan taken duizenden mal. Wala mala sa wakabaka VAP nga abob na NDP poto la tiroko nude. Na NDP poto la tiroko nude. U tak fasande no man. U opu bek no.
Do wancha me go ina kampu pe amarki 666D. Weyere, koronisma, uda ai, nusu onya ai. Alades masande noda via piang abo pe me propaganda na MDP pot daroko lantiroko. Maka verkiezing allemaal wakti vakantiegeld mi maso alamala. Na het Meurisveld taking. Baka 25 mei. Wala mala o wakti vakantiegeld. Na laatste adem som hari tok. Ontemi nonsense. Munde na hit. Wala mala say wakanoda gifia piang abob na MDP potwaroko. Ook to Palu, ook to PL. Na MDP potwala turoko mek we ontvangt hier na die. Zou ook wel kies maar uit. Pakket, kom naar Roussawan pakket. Titeranya sayu bay her munka wang. Adimor wan pakket swan parte giwalisi in wayari boy. Wa keskesi. Isha bon toch voor ik het boter zwaldering. Chawabalki SRD abon skrivi. Dat nou een pakket. Dat nou een pakket chawabalki. Akahori wa her mulanga. Anokang, hori wa her mulanga. En a pocket fee, ik kan puro gisma ook toe aan a chawabarki. Ano MD pakket, ik kan gwajo telal, de go chele vrij, te kisan vrij. Tek bigi blok kasi, tek brood beleg, tek seiwani, blo sukuru, na sranansa na no MD asani. Libisma unabung. Meer tantaking. Unabung. Jezus aan het kruis en Barabbas vrijlaten. MDP in oppositie en via PN Abob aan de macht. Luku se sangweka. Jere channel. If I unu ben in kere unu boga IMF. Jere channel. In even to volop op naar pakket. Node. Deze go prata boro bigi pakket want a probleem a pakket moet aan India. De rest dem dangang. Dit is nog verval dadelijk. Dadelijk dit is nog verval. Mensen, je zet een pakket aan via pay, look en boom, want dadelijk dit is nog verval. A pakket kwa aantal tank bayeren. Look dit is aan boom. Look dit is aan boom. Want unabduleka pina we pina so. Sramane pina. Saraman u abeng mendes select angara kere in disima o de pina lek for de me shuno. Dit ka pakket look en boom. Maar nogmaals, wala mala sewa kanode. Giden partij samkari na MDP potwaroko. Denk je nou dat ik MDP no bekara kermak, don no bekala antiroko da fobo do. Firebon. Je alle dematief misanda abob MD4 was die firebon giding. Over 9 dagen. Da mango de boom, go tambung, no hard feeling, ma fire bongi you. En one special big up, die minister voor Binnenlandse Zaken zijn zorgen dat de communist stort die allemaal zijn bureaucraten huis.
Hip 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 hooray. Nawasuma voyaritide. Nawasuma voyaritide. Nawasuma. Masalakado e argib gebed. Te you awa Reinhard. Masalakado e argib gebed. Te you awa Reinhard. Was speciaal big up ja minister. Voor buiten binnenlandse zaken. Dat doe alles eraan aan een team. Voor kamika monistort. Gides masar luku de oudjes. Zo men moet langer naar het huis. Big up minister. Dit vel ik je een speciaal big up. Dat bekers na een jaar. Deze mij ontvangt de money. Big up minister. En mi lobby. Min afkis niks voor mi moeite. Min afkis niks voor die me go live a herting. Maar ik ga dat me jou dagen zeggen tel ik word beloond via hem. Libisma ne bless libisma. Na kade bless libisma. No libisma no ma blessie en nee leuk. Na kade bless libisma. En van hieruit met tegen de dames naar de heren Serokato huis. Dat die ook kiezen moet tamara of overmorgen. Roko door de ala presiri. Amoni be vast aan pressie. Abe vast aan pressie. Dat is niet zo belangrijk, maar amoni pai, amoni stort tide. En hooguit over een uur, ik kan go pennen dadelijk, a hermonie vier stort. Waar jij money kiesie. Dus 12 was mijn money, je kiest dadelijk dat periken. Dat was zo maar voor jaren tide. Gado, je bent almachtig, God je bent almachtig. Maar zal ik doen? Je plan naar libisme plan aan wang. En daarom heb ik het niet woord. Want leiders zijn volgen die misleiding. Ik kon ten val. En mi breedie, en mi bribi, en mi viertaki. En als zomaar mi ben go live, ik kom op. Elke succes ben de. Want ik ben tegen ba. Kom op. Kom op. No feti, no vrede. Amoni stort. Die mensen worden uitbetaald in een neef koning Jezus. Amen. Corina Psita, maar we kol. Afos partij saleru takuna sita na abop na we kol. No de nege de libi. No amanam likori. Ze gaan niks voor jou kunnen doen. If jou omas ma no ko sake broek gi o mayro misbruik je zomaar next en dat doe je. No serie de law lawyer. If you man no ko tare gole do bully zomaar next vino roko yere. Negi de libi ze gaan niks voor jou kunnen doen. Niks en aantas niks. Maar me brita gado tranga dat Amerika minister kies financiën safara flusa monigiris maf koroni te ku big up. Wasani wel awagi uwani awagi muskong awagi sabota bengi yo junior am kong dat wel. Uno chosa ka het me red fel yere abong. De moet ik aan mijn partij nu. Komt ik pas houden. MVP. Luku doro ministry ugo. MVP. Wa antaf uno. Mino sabi if we besef over sa ego. Luku ala de jaren sa u leider feti tegen onrecht. Want if I ben de recht, de bobo handela zaak ving, moroboom, vandaag is hij wijlen. En tangan hoe de karening, die. NDP,
Mi want doe een beroep tap uno, oproep tap uno NDP. Luko men jari mi leider feti. Anga makti in duisternis. If gado be wani bijvoorbeeld, abo meka ga straf woso. If a gado sa mek himan grota pu be wani, abo mek di gwa straf woso. Ma ano be wan dati, dati a plan in ting bananga a leider funu sangwe. Es weilen. NDP, unoman besef, sana stri, sa we abilek partij. Unoman besef, sana stri do abino minrilik partij onderling. Uliba kese ayungu akehal getrek. Amorop chinsani, je tek aanstoot ge. Sana reden daarvoor. Sana reden daaraan toe. Er is maar één NDP. Dat neem ik uit. If you want make propaganda, you kandidaat. En neem ik uit. If you, het maakt niks voor ons uit. Maar Kolib asot gehal en getrek. Want nou aanval. Mi leider, mi papa morobigi aanval. En toch de sroting na gado karing. Dan tek voorbeeld na Sandip Sango leider toch. Wat even goed abe kan sroto. Dat heeft abe sroto no nodig. Dat unobode gevoegd aan verkiezing. Want alla die uwango bosuking. Maar gado karo puro mindi. Alleen voor de ei bright. U ei munak bright. Wees de klets om de kleinste wisselwasjes. Ben takengba. Mino hoop sango mis. Dus we aantal voor abi vluchten. Ecto abi vluchten. Want na no sorrow. Laat het niet zo ver komen. Laat het niet zo ver komen. Want je weet niet wie is Tayurodoro voor Ukong, dan tak weer ruim op. Go focus die een grote plaatje. Hoe leider bij oude aanval, a doorbreking, a doorkaring. Die je aan de boom, maar die gaat door a boom. Go focus, succes, ja partij. Afrika's in die zeekong. Koolip kisse, gehaal en getrek. Meki campagne die partij genoeg, maar we zijn één NDP. Iwangwa Simons, Iwangwa Adin of First Lady, we zijn één. Maar wel het tempo tussen waar wij één hebben de boutouwang. En let wel, nog 9 dagen. Ik hoop dat Iwan Sawaka fout Iwan vermis. Moeten we een gezin aan een man aan een. Mijn hoping. Mijn hoop if was wat verkeerd. You wan vermis. Omdat u werkt eraan voor wat er gebeurt aan een partij. Laten we ervoor gaan voor winning. Want dat nou opdracht sa akisi mevrouw Ingrid Boutens-Waldering. Even goed kon ze thuis zitten. De lukugram ching of kleinkinderen. Maar kies wel opdracht van in Masra, Weilen, af oppo moto ina oso pe ade, fuko yep stri astri uno sa vrede. Uno man. Uno ina partij volo kak chim chin sanyere. Wat wano gangster yere. Wat tak moro furu. Walo kak don sani. Ko wina verkiezing. Ko wina verkiezing. Dat we feti, dat we lola grom. De voetbal lo karabijn do haar en dat we sutusma. Maar ko feti dat we wini. Hoe let op man. Asan ko weer mee dek bayara. Nou aanval. En juist aanval ko juist aan de man die ego life. Min no aanval le kan tapu. In een nefgies we bestraffing. Hallo tak. Hallo kak kasani jongeman. Eu de ernstige keren man. NDP na mi partij motego wansani. Munde say contact man. Mi wani welcome home party. Welcome home party. Iedereen van de NDP moet weer naar huis komen.
Laten we ervoor zorgen dat akondre diskomaka inu anu. Akondre sa unu taki harmonieus. Akondre so taki democratie. Akondre so taki vriendelijk, vrij en vriendelijk. Mek akombaka inu anu. If u gewek u klari, u kabaso so. If u gewek u kabaso so da ugota Haiti, da moro bon. Laten wij alle plooien glas strijken en alle puntjes op de i. We zijn mensen toch? Waar er mensen zijn, worden er foto's gemaakt. Waar er mensen werken, foto meki. Normaal compleet piki bosi NDP. NDP en of no asman, no asman maar bombo klaat. NDP moet naar de regering, door Kawang, door zondagelijk bradangasa, lik van leider Welen, DC Dranobotus Leruno. Attack ook to alle herriskopper wiskopuri na ma pampolo systeem yere man. Alle herriskopper na party wiskopuri ma pampapuru yere man. Uno oneenigheid in een partij. Een partij na Sosolobi partij en Amtan Sosolobi partij. Mobo in de live omdat me want talk man. Me want break one den tablet talk. En wala mala se do asani mi sabunere. Wala mala se do asani unen de tapa papira yere. Wala mala sa e do asani NDP unen de tapa papira. Mo ko break tablet talk da mo wesu ma pam puru in assisting to. Want we me ka partij wini da we feti. Samtaki mobo in de live abun. Wo follow Tamara. Tamara di foto da wo show ma pam sa ne wo shi.